Connaissez-vous Plouc? C'est un pingouin qui habite au pôle Nord. Plouc était heureux sur sa belle banquise. Mais voilà, il avait un problème, un sérieux problème. Plouc avait peur de l'eau. Il ne pouvait pas attraper de poisson et les autres se moquaient toujours de lui. Ça ne me dérange pas du tout, disait-il. Moi, je préfère sucer les arêtes que je ramasse sur la banquise. Miam! Mais ce n'était pas vrai. Plouc avait faim, toujours faim. Un jour, Plouc trouva un trou. Une corde était accrochée à un piquet. Le pingouin remonta la corde et découvrit plein de poissons dodus. Oh, quelle aubaine! Il se régala et ainsi apaisa son appétit. Plouc était ravi. Tous les jours, il retourna au trou magique, jusqu'au jour où une petite Esquimaude arriva en hurlant. Voleur! Brigand! Ah! Je sais maintenant pourquoi je n'attrape plus de poissons! Plouc réalisa alors que le trou ne s'était pas fait tout seul. Plouc voulut discuter, mais il voyait bien que la petite fille ne plaisantait pas. Pendant qu'il filait se cacher, l'Esquimaude continuait à crier. Et si tu t'approches encore, tu auras affaire à moi, Touka, la meilleure pêcheuse du pôle Nord. De sa cachette, Plouc observait Touka, tandis qu'elle ramassait ses poissons. Pauvre petite fille, se dit-il, je ne voulais rien lui voler. Comme elle a l'air courageuse, toute seule, sur la banquise, avec ce gros sac sur le dos. Il décida de la suivre quand, soudain, le sac de la petite fille se décrocha. La petite Esquimaude hurla: Attends-moi! À l'aide! Au secours! Alors, Plouc vit dans le sac une petite tête toute ronde. Zou! Sans attendre, il se jeta la tête la première à la poursuite du bébé. Il dévala la banquise à toute allure, oubliant qu'il se dirigeait tout droit vers l'océan. Plouf! Le petit pingouin tomba dans l'eau. Ça alors, je sais nager, réalisa-t-il tout étonné. Vite, il attrapa le bébé et, oh oui, oh oui, il le ramena à la surface. Les autres pingouins avaient tout vu. Ils décidèrent d'aider Plouc à remonter la falaise. La petite fille était désespérée. Elle versait de grosses larmes, qui se changeait aussitôt en glaçon et tombait sur la banquise en faisant plic, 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 plic. Voyant Plouc s'approcher avec le bébé, elle s'écria: Toupiti, mon petit frère chéri, viens sous mon manteau, tu seras bien au chaud. Touka était si heureuse que, pour remercier Plouc, elle l'attrapa par le bec et lui donna un bisou, un vrai bisou d'Esquimau. Puis elle dit: Viens avec moi, petit pingouin. Il faut vite emmener Toupiti dans mon igloo, sinon il va prendre froid. Connaissez-vous Plouc? C'est un pingouin, le plus heureux de tous les pingouins du pôle Nord.